sad bil griz. Vjerojatno pirka. Evo ga, pirkica izgleda, ili keta već je. Je pirka, lijepa pirka. O, lijepa pirka. Prekrasna. Baš lijepa pirkica. Predivne boje. Lijepa riba jako. Evo još jedna. Baš se fino bole. Ovo je veliki štap. Prekrasna pirka. Prekrasna još jedna pirkica. Jako lijepe boje. Jako lijepe boje. Predivno, baš kao akvarijska riba. Ajde star. Op, ajde. Oho. Fulanac. Fulanac. Kako ga je lijepo skinula. Opa. Opet fulanac. Da. To je vjerojatno neke sitnija pirkica ili tak nešto. Da, sitne nekakve zvijeri me ubijaju tu. Evo ga, evo je. Je. Mislim da je lica. Mislim da je mala lica. Imamo ju! Mislim da je lica. U lovu sam.
Nije. Čoveče. Pauk. Ne mogu vjerovat. Daj gle koji pauk. Na površinca. Kako ga je stresel. Pogledaj ovo. Gle pauk. Jo. A? Ali pogledaj čoveče na površinca je česnu. Gad. Pogledaj. Sad ga treba skinuti. Da, primi ovo. Je pa zna... Ma da. To boli ko vrat. Evo ga. Ja sam mislil da je... Nekak ne zna kam ide. Ja sam mislil da je lica, znaš. Evo ga, ponovo je stisnem. Evo ga. Evo, opet pauk. Radić. Budiš mi samo sliku bacil malo. Gle, upali ga, gotovo, otišel je. Ništa, okej, još bolje, da. Čini mi se da je opet pauk, da. Čini mi se da je opet pauk. Nije mi rekao da je opet onaj isti. Pa nije isti, kaj bi bili isti. Da. Pauk, opet pauk. Opet pauk i to nije dobro baš, da. Vražji pauk. Opa, koji gle, ali ovo je bilo sad debela riba, ovo je bil brancin ili lica. Imal sam ga na sekundu. Marko, ovo nije bila mala riba, znaš, ovo nije bil pauk. Ovo je bil napad prave ribe. Koja zvjerka. Mala pirkica. Mala ali prekrasna ribica. Ovo. Još jedna pirkica. Malo veća pirkica. Oho. Na light štapac. Opa, ode. Dobro, nisam te... Nije baš bila raspoložena za slikanje. Koja zvjerka. Ovo je nekakva... Nisam siguran kaj je ovo, nekakva usnjača, kaj je to.
I ovdje je repić. Kako je izveknula mala. Ovo izgleda ljepša pirka. Baš se fajta dobro. O da, ljepša pirkica. O, lijepa pirka. O, prekrasna. Baš lijepa riba. Baš lijepa riba. Nisu velike ribe, ali baš su lijepe i dobra zabava na light pribor.